Ta asina aki ku e aktual minister di enseñansa a pone den un karta ku el a manda pa parlamento ku tin un lei pa atendé ku e asuntu di libertat di direktivanan di skol pa skohe idioma di instrukshon. Anto esei ta un algu ya espantoso pasobra nos a tin un guera di idioma pa kasi 40 aña. Na entre 2006 pa 2010, ku mi tabata minister di enseñansa, m'a anulá e e e e guera ei. Dor di bisa, uno, nos tin tres idioma ofisial, papiamentu, hulandes i ingles, tur tres ta igual, tamen kita e asuntu ku ta diskriminá papiamentu. Tur tres ta igual. Anto na skol, e direktivanan di skol ta skohe kua di e idiomanan aki, sea papiamentu, hulandes, ingles òf un kombinashon, nan por usa komo idioma di instrukshon. Anto esei a pone ku henter e guera di idioma di kasi 40 aña a terminá. Anto direktivanan di skol, tin sierto skol ku ta papiamentu, un grupo di skol limitá, tin skolnan ku ta papiamentu hulandes, tin skol ku ta hulandes ta usa idioma di instrukshon i tin skol asta ku a kuminsá hulandes ingles. Anto e ta bai perfektamente. Es mas, papiamentu, nos stima papiamentu, ta nos idioma, pero laga nos ta sinsero, no tin material sufisiente pa papiamentu i lo no por traha material sufisiente pa papiamentu pa duna tur vak, tur materia na papiamentu. No por. A purba, pero no a logra. Te dia di awe no tin sufisiente material na papiamentu, es desir, si bo persistí manera minister Van Heydoorn ke pa papiamentu bira idioma di instrukshon, anto bo ta persistí pa tene bo alumnonan atras, paso si no tin material, no tin sufisiente material, ta ku stencil, e tipo di kosnan ei tin ku traha, e ora ei bo ta persistí pa tene nos hendenan atras. Anto esei ami no ta den polítika mas, m'a tuma despedida ku pleneplácito, m'a tuma despedida di polítika, pero si ta nesesario pa hiba un lucha pa no mishi ku e libertat di direktivanan di skol pa skohe e idioma di instrukshon, si ta esei tin mishi kuné, mi ta dispuesto pa guia un proseso pa lucha den korte, no den polítika, den korte di hustisia. Pasobra no por ta asina ku nos ta bai sakrifiká mucha pa un kapricho sin niun fundeshi. Pues, libertat di direktivanan di skol pa skohe e idioma di instrukshon. Pasobra bo por skohe tambe ku bo ta kuminsá ku papiamentu despues bai over na hulandes, pasobra material no ta sufisiente. I si ta esei ta e mishi kuné, ami ta dispuesto pa sali for di mi comfort zone i hiba e lucha, no den polítika, pero den korte na nòmber di mayornan.